ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันในเว็บวีนา EP12 นะคะเสียงโอเคนะค่ะเดี๋ยวขอทักทายคุณแอสตันนะคะ Good afternoon คุณแอสตันHello, Pim. Good afternoon, my name is Noon. Yeah, we discussed together already. Yes. Okay. Let's I introduce my company just 5 minutes, okay? Yes, sure. Okay, thank you so much. ค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าเซสชันนะคะขอแนะนำในเรื่องของตัว VSM365 สักครู่นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เคยเข้ามาชมในเว็บวีนาของเรามาก่อนนะคะจะได้รับทราบนะคะว่าทาง VSM ของเรานะคะทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะค่ะบริษัทของเรานะคะซอฟต์เดบูค่ะดำเนินธุรกิจมากว่า19 ปีแล้วนะคะโดยปัจจุบันนะคะเราจะเป็นซอฟต์แวร์ดิสทริบิวชันนะคะแล้วก็ทำในเรื่องของตัวเว็บแอปพลิเคชันด้วยนะคะแล้วก็เรามีทีมในการที่จะ develop mobile application นะคะเรายังมีในเรื่องของการทำเป็นapplication service provider ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของการให้บริการที่เป็น Internet Software Consultant นะคะแล้วก็ยังมีการทำในส่วนที่เป็นตัว Managed Service ให้กับทางลูกค้านะคะโดยณปัจจุบันนะคะเราดำเนินธุรกิจนะคะภายใต้ CEO ของเรานะคะคุณพีรวีจรัสศิริกุลชัยนะคะโดยบริษัทในเครือของเรานะคะก็จะมีหลากหลายบริษัทนะคะโดยบริษัทแม่ของเรานะคะซอฟต์เดบูค่ะจะเป็นในส่วนของงาน Solution Software โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่เป็นส่วนที่เป็น Digital Platform อย่าง VSM365 นะคะก็จะทำเป็นในพาร์ทที่เราจะนำในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะคะมาขึ้นเป็น e-commerce ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์กันได้เลยรวมถึงในเรื่องของบทความแล้วก็การที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนที่เป็นเนื้อหาบทความต่างๆในการที่จะอยากจะทราบความรู้ทางด้านซอฟต์แวร์นะคะแล้วก็เรายังมีบริษัทในเครือที่ดูแลในส่วนของการimplement install ให้กับทางลูกค้านะคะแล้วก็มีในพาร์ทที่เป็นส่วน call center แล้วก็ทำในเรื่องของ cloud solution ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เราเลือกเข้ามานะคะในการที่จะมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมแล้วก็รับทราบกันแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาทำการขอราคานะคะเราก็จะมีซอฟต์แวร์หลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะโดยที่เราจะเลือกตัวซอฟต์แวร์ที่ระดับโลกนะคะอย่างสำหรับในวันนี้นะคะก็จะเป็นซอฟต์แวร์จากฝั่งทางโซนยุโรปนะคะหรือว่า StaffCop นะคะสำหรับความไว้วางใจที่เราได้รับนะคะเราได้รับความไว้วางใจมากมายจากทางภาครัฐนะคะแล้วก็ยังมีองค์กรใหญ่ๆมากมายทั้งในพาร์ทที่เป็นทางสถาบันทางการเงินนะคะหรือว่าในธุรกิจที่เป็นเทเลคอมนะคะอันนี้ก็คือมีการใช้บริการกับทางเราหมดทั้งนั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้นะคะถ้าเกิดว่ามาหาเราเนี่ยเราก็จะมี reference มากมายที่ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะทราบว่าในระบบเนี่ยเราได้เคยขึ้นให้ใครบ้างอันนี้ในส่วนที่เราสามารถบอกได้นะคะเราก็จะสามารถที่จะให้ reference กับทางลูกค้าได้นะคะโดยณปัจจุบันนะคะเรามีในส่วนที่เราดูแลผ่านทาง ISP ในพาร์ทที่เป็นระบบ Mail Hosting นะคะมากกว่า15 รายนะคะที่เป็น ISP นะคะแล้วก็ยังมีพาร์ทที่เป็นลูกค้าที่เป็น End User มากกว่า 5,000 รายนะคะส่วนในพาร์ทที่เป็นการให้บริการอีเมลเรามีถึง1 ล้าน Mailbox เลยนะคะที่ตอนนี้ใช้บริการกับทางเรานะคะอันนี้ก็จะเป็น reference ส่วนหนึ่งนะคะที่เราตัดมาให้ทุกท่านได้ทราบกันว่าตอนนี้ก็คือใช้บริการกับทางเราอยู่นะคะก็จะเห็นว่ามีทั้งทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ให้เราดูแลนะคะโอเคค่ะส่วนในพาร์ทของเรานะคะเรามีในเรื่องของบล็อกนะคะบทความโปรโมชั่นต่างๆที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะเรามีเว็บไซต์ที่เป็น www.vsm365 ให้ทุกท่านอยู่นะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่ถ้าทุกท่านต้องการ quotation นะคะหรือว่าทำการสั่งซื้อออนไลน์เนี่ยทุกท่านสามารถที่จะกดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะแล้วก็มีการเลือกให้ชำระเงินทั้งการตัดบัตรเครดิตแต่ถ้าเกิดท่านที่ต้องการเครดิตหรือว่าต้องการใบเสนอราคาอันนี้ติดต่อฝ่ายขายเราได้นะคะแล้วก็ยังมีในพาร์ทที่เป็นYouTube นะคะทุกท่านสามารถเข้าไปหาในเรื่องของคลิปวิดีโอนะคะเป็นเดโมการสอนต่างๆเนี่ยผ่านทาง YouTube Channel ได้นะคะรวมถึงเว็บวินานะคะหลังจากที่ทุกท่านเข้าเว็บวินาทุกท่านจะได้ลิงก์นะคะในวันนี้ที่เราทำการสัมมนากันนะคะทุกท่านจะได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะปล่อยทาง Channel ออนไลน์นะคะอาจจะ
หลังจากการจัดสัมมนาไปประมาณ2 เดือนนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาในคลาสสดมากกว่าทุกท่านจะได้รับข่าวสารที่ใหม่กว่านะคะในขณะนั้นนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของพาร์ทที่เป็นreseller supplier นะคะถ้าเกิดว่าสนใจที่อยากจะเป็นreseller กับทางเรานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะแล้วก็หากต้องการทำการนัดหมายให้เราทำการนัดหมายเข้าไปเพื่อที่จะพรีเซนต์เป็นงานโปรเจกต์อันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะอันนี้จะเป็นช่องทาง LINE นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านติดตามช่องทางนี้ท่านจะไม่พลาดทุกข่าวสารเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานสัมมนานะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะคะอันนี้ขอแนะนำช่องทางใหม่ตอนนี้นอกจากในส่วนที่เราทำการจัดเป็นกลุ่มปิดแบบนี้แล้วนะคะเรายังมีพาร์ทที่เราจัดเป็นFacebook Live ด้วยนะคะโดยเราจัดกันทุกวันพุธนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปติดตามได้ทุกวันพุธหน้าเพจ Facebook แล้วก็เราสตรีมผ่าน YouTube ด้วยนะคะอันนี้สามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในหัวข้อ StaffCop นะคะ StaffCop ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการmonitoring นะคะระบบต่างๆในองค์กรแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีในพาร์ทที่สามารถทำเรื่องของ PDPA ได้ด้วยเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานในองค์กรซึ่งเดี๋ยวจะขอให้ยกเซกชันให้กับทางมิสเตอร์แอสตันนะคะได้อธิบายในพาร์ทนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับทางฝั่ง IT มากยังไงก็คือขอฝากไว้ให้ทุกท่านแล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านมีคำถามหรือว่าต้องการเรื่องของราคานะคะอันนี้สามารถติดต่อทางทีมงานเราเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวขอส่งต่อเซกชันให้กับทางคุณแอสตันเลยนะคะโอเคค่ะ Thank you so much Mr. Aston So I am very pleased to be invited by Soft Debut team to this webinar. So yeah, I'm very pleased to be your guest today. So I will be speaking about StaffCop. I'm Anton Bogush, so it was pronounced correctly. I'm an international sale and at Atom Security LLC. So yes, I will start sharing my screen because I have a PowerPoint presentation. Let me check how it works. เสียงชัดเจนใช่ไหมคะ Yes, yeah, share screen. So you should see my screen now. And I would like to start with a few words about our company. So actually, Atom Security is a Russian software developer. For more than 10 years, we have been developing software solutions for employee monitoring and information security. And for this period of time, we have gained significant experience in implementation of modern technologies to solve these tasks. This includes all-up cubes, big data, neural networks for recognition. So now we are focused on our single product, which is called StaffCop Enterprise. It suits for companies from small, medium-sized business to enterprises, and our solution has been sold to a number of Russian government organizations and enterprises, banks, and we also sell it worldwide. However, the current step of our development, the Asian region is of most priority for us. And I would like to mention that we are in Russia, but we are not in Moscow. I believe you heard about Moscow, the capital of Russia, but we are in Novosibirsk. So it's located in the Asian part of Russia called Siberia. So actually we are closer to you than you can think. We have the same time zone with Thailand, so it's 15 minutes to 11 a.m. here as well as you have. All right, so I will now proceed to the main presentation. Some people in Asia can find them
can find it a bit old-fashioned, but I hope it will be interesting for you. So, yes. Slideshow. All right, so StaffCop, it's a bundled software solution that can help your business to monitor your employees, analyze their effectivity and efficiency, which can alert you on any incident and which can block unwanted activity. So it's based on three main directions of functionality. So the first one is the detection of information security threats, investigation of incidents, analysis of user behavior. In general, it is about information security, which is the reason our system is used in many government organizations. We in commercial companies that have to defend their commercial secrets, trade secrets, personal details of employees and customers. And with StaffCop, you can not only track and investigate all that was happening on a computer, but also prevent some malicious activities and block unwanted applications or websites. I will tell in more details a bit later. The second main direction is time tracking, which is used to understand how your employees work during the working days. It helps to analyze on which tasks they spend time. It helps to analyze how your remote employees work when you don't see them in the office. It includes a number of reports that can be customized. And the third direction is dedicated to remote administration functions. So besides logging and monitoring and prevention, we have the ability to remotely control the workstation and to get the data concerning the installed software and hardware. Yes, a couple of words about architecture. StaffCop Enterprise is based on the client-server architecture, so it requires a server part to be installed. It is based on Ubuntu, but if you need to install it on Windows Server, you can use virtual machines like VirtualBox, Hyper-V, or any other kind of virtualization mean. So the server can be installed on premises within the customer's infrastructure. This is the this is the safest way of installation, because in this case, no data is transferred outside your perimeter. But some customers prefer to have it on cloud. At the present moment, we don't provide our own cloud service due to some legal reasons. But you can easily install StaffCop server on any third-party cloud, maybe Google Cloud or Amazon or anything. And after the server is installed, you can access it from any point of the world where you can have internet access.
So you don't have to sit in front of the PC with the server to monitor and manage the system, because it's based on thin client architecture. You just enter the IP address of the server, authenticate there, and then you can manage. It's very easy, and it allows a number of administrators with various permissions monitor the employees. For example, a head of sales department can see data only on his team, or a head of marketing can see data only on her team, etc. So it's very customizable. This type of architecture allows to monitor remote employees, and not only those who are in office. So after the server part is installed, you can install agents from there or within your local network. And to work, agents require only access to internet and connection to the server. In case with a closed network, like the server part installed in the perimeter, and agents are found within the perimeter, so they don't even have to be connected by internet. It's even more secure way to keep the data stored. So generally, agents can be installed on Windows, Linux, and Mac OS, but the functionality differs. So the main and the most powerful agent is designed for Windows system. Linux and Mac, they have restricted functions, but still, if we compare our system to our competitors, our Linux agent, I guess, is one of the most powerful. So a couple of years ago, when the pandemic started, we were working from homes, and we used StaffCop within our company. So you can use VPN for this, or you just can use gateway for getting data from agents. StaffWork works in any type of network, so VPN is not obligatory. The connection is secured by SSL encryption, so you don't have to be worried about stealing data within. Yeah, SSL. I would like to mention that we use only open source parts and our own programs. So you don't have to pay for any server like Windows server. You don't have to pay for additional modules like database management system, because we have it based on PostgreSQL, which is open source. We have also embedded module of ClickHouse, which is designed by Yandex. It actually improves performance of the database. Yeah, our agent works on different kind of systems. Control of all channels and events. I would like to start with the fact that StaffCop Enterprise is all-in-one solution. So it is distributed in a single ISO image, and all the functions are included there. Although you can flexibly customize it, you can turn on the functions you need, turn off the functions you don't need to spare data, etc. It's highly flexible, but we charge only for the
single distribution based on the number of users you want to monitor. Actually how it works, after we installed a server part and agents on the PCs and laptops we want to monitor, the agent receives a number of rules from the server, so what to collect, what data it should collect. And actually what it is: hardware and software inventory. Here we can get the information about programs and devices installed in the computer. It can be useful, for example, with cases where employees change expensive processors for cheaper ones to get it to their homes, or maybe you have some licensed software and you want to see how it is distributed within the company. Webcam snapshots. Webcam snapshots can be taken from each of the webcam connected to PC or laptop, and also from external ones. We have a recognition module which can recognize the face of the person who logs in. It could be very useful when you have to be sure that only the user who should work at this workstation works there. So, for example, when I log in, a webcam takes a snapshot, and the face gets into a recognition system, which shows either it is me or not me, and the administrator gets an alert if the system doesn't recognize my face or someone else's face, for example, instead of mine. Visited sites and search queries monitoring. StaffCop agent collects information about all web browsing activity. It includes the title of the website, the length of the visit, the URL itself. So actually you can trace back all the user's way of surfing the net. So you can see if he or she attends unwanted websites. Social media activity monitoring. It can be useful to get data on productive activity of employees. Actually, there is now a number of messengers which we can intercept on the protocol level. It includes Telegram, Skype, ICQ, Jabber, and WhatsApp. Email correspondence control. It can be a very useful feature to control the confidential data and to prevent its leakage from the perimeter. So you can see the emails from the working email addresses, the correspondence graph, the recipients, and the files that were sent within the email. USB and CD control. StaffCop has the functionality to manage and control USB drives with black and white lists. For example, you have a USB drive within your company, which is the only one allowed. So you can list it in a white list, and all other USB drives won't be read. We have a function that allows to switch computers to read-only mode for USB drives or to restrict them all. It's very flexible, so you can set it the way you need. File access monitoring. It's the
wide array of functions to monitor file distribution within the system, and beyond it, StaffCop tracks all file operations like read, rename. We use blueprints, so if a file gets renamed, we can track it by hash. Stored files, scans, and dossier. Yeah, I have mentioned a bit about recognition of faces. We also have the recognition model that allows to recognize text on document scans, on screenshots, on anything. It can be useful to prevent leakage of data. So, for example, if someone sends a document with a stamp which is not authorized, it can be tracked. Screenshots and desktop video recording. StaffCop has a very flexible screenshot taking model, which allows to take screenshots with a specified interval, like once 5 minutes, or maybe you need to intensively track visiting of YouTube. Then you can list YouTube, and each 1 or 2 seconds you can set it up. The screenshot can be taken when user works in YouTube. We also have video recording module, so any user with this configuration will have been recorded, like I am now showing you the presentation, and it will be recorded as a video file if this is enabled. Remote desktop connection. We can control a remote workstation by taking control of mouse and keyboard. It's very similar to any desk. However, we can't transfer files at this present moment. We can have a live view of the screen, and we can have control of it. Printers, yes, every file sent to printing will be intercepted by StaffCop, and we will have the content, and even it can be recognized by the OCR function. Interception of messages, yes, I have mentioned a bit about this before. Keylogin function is one of the most widespread functions for such systems as StaffCop. So it also can be enabled or disabled. You can track all the keystrokes and functional keys. So it helps to track the communication. It helps to track some corrections in the text. So it's a very powerful tool. And we can also enable the recording from microphones and speakers. For example, you want to record some calls in your SIP program, or maybe in Skype, so you set it up, and you can listen to those recordings to control the quality of employees working. Yes, so I will now tell a bit more details about the information security direction. So behavioral anomalies identification, it's the method which allows you to track employees at risk. For example, it can detect any deviations from normal behavior. For example, some of workers work in Word for maybe 3 hours a day, but then he started working just 1 hour or maybe
10 hours. So you can see it as a deviation, and you may have a wish to dig into this fact to know what is happening, what caused this. Yes, we can have things prevention of conflicts in the team. So most of the functions I have mentioned. Yes. Yeah, working hours tracking. StaffCop can provide you with a wide number of reports, which helps to understand how effectively and efficiently your employees work. So it tracks the first login to computer, the last log off. It tracks the whole time of working at the computer, and in which applications and websites user works. So it can be used to improve the efficiency, for example, to get tips on how more efficiently work on some projects. It can also helps to understand if some employee just waste too much time on YouTube or some entertainment websites, and tell about it. Yeah, actually, we often tell our customers that they don't even have to use reports. They just have to install StaffCop and tell the employees that they have been monitored. And this fact itself just increases the productivity, because when people know that they are being viewed, they work better. Just this this case helps a lot. Yes, interface. So I'm not showing it in Leaf at the moment, but at this slide you can see actually an example of how StaffCop looks. So it may be seen not as colorful as this slide, but at the newest version we have made a couple of colorful themes, so you can switch it for easier managing. StaffCop allows to get data in more convenient view. So at this slide, you can see a relation graph, which helps to better understand and visualize the relation of communication. But it also have a number of diagrams, graph, pie charts, which can be applied to any filter of data or reports. The logic of interface is built from the left side to the right side. Sometimes I think that it is similar to a Thunderbird or Outlook. So at the left panel, you choose on which type of data you want to get a report. In the middle pane, you choose a user, so maybe date or time or any other parameter. And the largest pane will have the visualization of this data filtered by the report. So this yes. Yes, now I would like to tell about a couple of words about the time tracking functions. So actually, this is the main report that can be used for better understanding of employee efficiency. So it's how it looks. It represents a graph with bars colored with a couple of colors, and the table with detailed information of users working workday. When did he start? When did he end? How much time
he spent on active activities, how much time he was absent, etc. So the background of the chart represents hours. So, for example, we can see that Angus Young started working in 12 p.m. and ended in about 9 p.m. And we can also see that bars are colored in different ways. I would like to mention that it helps to understand the productivity map. So green lines mean productive activities, red ones mean unproductive or harmful, and gray ones mean neutral. We like to think that the time tracking function is based on three main principles. The first principle is discipline. So discipline is about how many hours an employee works per day at all, in general, I mean. So we can set in StaffCop different schedules, for example, for working from 10 a.m. Till 7 p.m. Or maybe an employee works in a flexible schedule, but he have to work 8 hours a day, no matter when. It can be also set. It helps to understand how to organize and arrange employee productivity and how to track it and improve. Yes, so total time shows how much hours a day employee works. Lateness and overtime can understand if an employee were late and if he worked after working hours ended to praise him, for example, for extra work. The second principle of time tracking is activity. So, for example, employee logged in 8 a.m. logged off at 8 p.m. So it can be counted that he worked a lot within the day, but actually, what did he do? Maybe he just logged on and went for a coffee and then for a cigarette and then watched YouTube, etc. So activity is counted with StaffCop by activity of mouse and keyboard. So it's we understand that sometimes people and can work while reading a document in Microsoft Word or maybe be present at some presentation, so they do not move mouse or keyboard. So that's why we can flexibly set up the time. So for example, if I don't move mouse 2 minutes after started reading a Word document, it won't be counted in inactive time. Yeah. And the third principle we used in StaffCop is productivity. So, all right, an employee worked 8 hours a day. He was actively doing something in some applications, but were they really productive? And that's why we need this graph with green, red, and gray bars, because we want to quickly understand the picture of a working day. We have some presets, policies,
for example, to consider YouTube unproductive by default, but you can customize it because we all know that for some marketing department, YouTube can be productive activity. So you change it to productive, and this also is related to any other resources that can be used productive or unproductive within your company. So you set up your domain site to be productive. YouTube can be set up as productive for marketing team, unproductive for sales, etc. So it's all flexibly customized. We can have a detailed comparison by department. Yeah, so it gets the summarized time for the selected period. StaffCop possesses a large functionality to control and defend your trade secrets, and this example, it shows that someone wanted to perform some fraudulent activity, and he sends the credit card number for the money to be sent it, and StaffCop tracks it with the Loon algorithm, so we can track credit card numbers if someone is trying to use this information. And our recognition model can recognize documents and stamps. At the present moment, it's mostly based on Russian documents, but we are always ready to train our neural network for another kind of documents if such a demand exists. We will be glad to introduce such function for Thai documents if we will have a demand and a request from some customer for this. This is an illustration of a function which I told a couple of minutes before. So at this slide, we can see that someone logs in on the laptop and his face is not recognized. So this alert is sent to an administrator. So he is some unknown intruder. StaffCop can use visualization means to get any type of statistics. Each item of interface is clickable, and you can drill down, and you can get any type of data using complex filters. For example, here we can track all files which are not in the share folder. It can be used, for example, if employees have to work on a project which is located in this folder, and he starts spending time on somewhere else. So it will be tracked with this filter. Yeah, a couple of words why we stands. What advantages do we have among our customers? So first of all, United Web Interface based on a thin client that can be used anywhere from with the internet connection. You can connect and manage everything, and you can flexibly set up administrator permissions. The second, all types of networks are supported, so VPN or not VPN, it doesn't matter. And the remote employees will be detected and monitored even if they are working in Wi-Fi network in some cafe. Multidimensional analytics, it's based on LabCube's technologies. I don't think it's very widespread. So despite of our competitors which have strict reports, we have completely customized reports, so you can toy with it
with a cube. Yeah, we have a detailed guidance with the explanation of how to use this or that function, and we have a support team that can guide you through the process. We provide webinars for each potential customer. It will be similar like I'm providing you now, but on working data. We can integrate with some other functions and systems because the data is stored in PostgreSQL database. You can access the data collected by StaffCop and create colorful reports. For example, in some SIM system, maybe Microsoft BI can create colorful reports with the data collected by StaffCop. Yes, a couple of words concerning the commercial model. So we charge only for a number of PCs. For example, a customer wants to control 50 computers, so we charge only for them. We don't charge for server part, for management system, for any model in separate. So we charge only for one distribution. And we also provide perpetual license, which allows to use software for unlimited number of time, and free year of support and updates is included there. So if you got any questions at this moment, you can ask me freely in chat, for example. And my contacts are on the last slide. I hope the organizers will send it to every guest. Hello? Are you still with me? Okay, thank you so much, Mr. Anton, for your topics. คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะมีใครมีคำถามไหมคะมีคำถามสามารถถามได้นะคะมีคำถามไหมเอ่ยสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีคำถามนะคะพิมพ์คำถามนะคะไว้ที่ช่องเซซัมตีได้เลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาเข้าในส่วนของสไลโดเกมของเรานะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันมากมายค่ะวันนี้นะคะอย่าลืมค่ะสไลโดของเราเตรียมโทรศัพท์มือถือ5ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาสแกน QR code กันนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวก่อนสักครู่หนึ่งค่ะค่ะก่อนอื่นต้องขอบคุณวิทยากรของเราก่อนนะคะ Thank you Mr. Anton Bubush for your topic in StaffCop Enterprise. The principles our system is based on its peculiarity and abilities and the tasks it can solve. Thank you so much. And if there are any questions, I would like to invite you to play our game together later. So our game have to scan QR code by mobile. ตอนนี้นะคะถ้าไม่มีคำถามนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาเล่นเกมนะคะกับเรานะคะสไลโดขออนุญาตเปลี่ยนโหมดอารมณ์นิดนึงกลับมาโบบากันอีกเช่นเคยนะคะของรางวัลของเรานะคะอันนี้นะคะเป็นพัดลมนะคะพัดลมมือถือ2 อันสำหรับรางวัลที่2และรางวัลที่3นะคะเกมนี้ต้องการทั้งความไวและความถูกต้องเนาะอันนี้นะคะสำหรับใครที่ได้รางวัลที่1ก็จะได้เป็นเป้นะคะเป้ของเสี่ยวมี่ไปวันนี้ข่าวดีก็คือมีผู้ร่วมงานแค่10 กว่าคนเท่านั้นเองค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราผู้แข่งน้อยค่ะผู้แข่งน้อยเข้ามาสแกน QR code กันนะคะในสไลโดใครที่เข้ามาเป็นประจำเนาะก็จะรู้จักวิธีการเล่นเกมของเรานะคะนำโทรศัพท์มือถือสแกน QR code มานะคะสไลโดเดี๋ยวถามก่อนนะคะว่าอันนี้เป็น multiple choice ไหมคะเป็น multiple choice เนาะวิธีการตอบก็กด A B C ได้เลยกดเข้าไปที่หน้าจอสไลโดได้เลยใช่ไหมคะกดหน้าจอ
กรีนได้เลยใช่ไหมคะทีมงานเวลาตอบคำถามก็คือกด A B C ได้เลยนะคุณงามเหมียวเข้ามาแล้วคุณอดุลเข้ามาแล้วนะคะคุณพันนภพนะคะเข้ามากันเยอะๆค่ะเข้ามาเรียกเข้ามาก็แบบชิคช่วงนี้ด้วยความเป็นห่วงนะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะตอนนี้ด้านนอกเริ่มจะมีนโยบายให้เราเปิดแมสได้ในที่โล่งแจ้งต้องบอกว่าตอนนี้มีเชื้อใหม่เข้ามานะคะซึ่งเป็นเชื้อกลายพันธุ์เนาะซึ่งกลายพันธุ์ใกล้ๆกับเดลต้าครอนเลยเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ออกไปข้างนอกนะคะในที่ที่ไม่ใช่ Open Area นะคะเราต้องใกล้ชิดผู้คนมากมายนะคะก็ด้วยวิจารณญาณนะคะใช้วิจารณญาณในการเปิดแมสนิดนึงเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ด้วยคนรอบตัวออยค่ะในทีมงานที่เป็นถ่ายทำเองก็ดีนะคะพี่ๆสตาฟหลายท่านนะคะตอนนี้ก็ได้รับเชื้อกันไปหลายคนแล้วนะช่วงนี้เลยนะไม่ใช่ช่วงอื่นนะเพราะฉะนั้นใครที่จะออกข้างนอกหรือว่ามีการต้องไปพบปะผู้คนนะคะเรื่องของออยว่ายังสำคัญเนาะแต่ว่าวันนี้เราเปิด APK แล้วเรารอดเรารอดขออนุญาตดูจอนิดนึงนะคะว่ามีคนเข้ามาเยอะหรือยังเนาะคุณอดุลคุณพันนภพนะคะ1370376เนี่ยไม่รู้ว่าใครคุณสันตชัยนะคะชื่อผิดขออนุญาตขอโทษนะคะที่เดียวนะคะแล้วก็คุณสมเจตเนาะ1 2 3 4 5 6คนเราเล่นได้ไหมขออนุญาตถามพี่มาคนเราเล่นเลยไหมคะมีคนเข้ามาร่วมสัมมนาเพิ่มอีก2 คนด้วยเข้ามา2 คนสุดท้ายคือตั้งใจเข้ามาเล่นเกมหรือเปล่าหนักตั้งใจเข้ามาเล่นเกมหรือเปล่าคุณภริดาเข้ามาแล้วนะคะใครยังไม่เข้านะคะสแกน QR code นะสแกน QR code ใช้โทรศัพท์มือถือสแกนนะคะวิธีการตอบคำถามนะคะวันนี้เกมของเราสไลโดของเราคำถามเป็นภาษาอังกฤษค่ะเป็น multiple choice มี A B C D นะคะกติกาของเราตอบถูกเร็วที่สุดนะคะได้หลายข้อที่สุดเราก็จะประมวลผลให้2 อันดับท้ายนะคะ1 2 3เนาะอันดับแรกได้เป็นเป้ของเสี่ยวหมี่อันนี้ไปนะคะเป้น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็อันดับ2และอันดับ3ได้มาเป็นพัดลมมือถือแบบนี้น่ารักนะคะเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยมีเข้ามาเพิ่มอีก1 ท่านนะคะคุณ SK นะคะเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะโอเคนะคุณรัชพัฒน์นะคะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาแบบชิคๆต้องมีท่าเรียกชิคๆต้องยืนแบบว่าอย่างนี้ด้วยว่าทางครูเนาะทางครูกำลังมาแรงค่ะวันนี้ที่น่าเราว่าเราใส่สาลีขาวมาจัดรายการแล้วนะจ๊ะแต่ว่าแต่งตัวไม่ทันตื่นสายเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนโอเคค่ะถ้าเข้ามาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเกมของเราจะเริ่มต้นนะคะนับ5 ถอยหลังนะ5 4 3 2 1จัดไปค่ะแอดมินขอคำถามค่ะคำถามแรก Can you monitor remote employees with StaffCop นะคะเราสามารถ remote นะคะพนักงานผ่าน StaffCop ได้ไหมข้อ A yes but only within corporate VPN นะคะข้อ B no และข้อ C yes users can be anywhere เมื่อกี้นี้ใครเป็นเด็กหน้าห้องตั้งใจนะคะฟังคุณแอนตันของเรานะคะในการสัมมนาก็ตอบได้แน่นอนเพราะคำถามไม่ยากเลย4 3 2 1หมดเวลาค่ะมาดูกันตอบข้อไหนเยอะสุดตอบ yes user can be anywhere นะคะเยอะสุดแล้วก็ตอบว่า yes but only within corporate VPN มาดูกันว่าถูกต้องแล้วค่ะถูกกันเยอะมากเลย yes user can beสามารถที่จะเข้ามานะคะมอนิเตอร์ได้จากทุกที่นะคะโอเคไปต่อที่ข้อที่2พร้อมแล้วนะตั้งสติกันดีๆนะ 67% ถูกแสดงว่าถูกเกินครึ่งนะคะไปข้อที่2นะคะพร้อมแล้วนะ what is productive นะคะ activity A when user are at the workstation B when user work in applications and website from productive category นะคะ and C when user works in office applications and on corporate sites อะไรคือ productive activity เมื่อไหร่มันเป็น productive activity นะคะของ StaffCop ของเรานะคะเข้ามาดูกันมาดูกันว่าตอบอะไรกันเยอะสุดนะคะตอบข้อ B เยอะสุดนะคะ when user work in applications and website from productive categories นะคะเวลาใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือเว็บไซต์นะคะมาดูว่าตอบถูกหรือตอบผิด
ถูกต้องวันนี้ผู้เข้าร่วมสัมมนาของเราตั้งใจฟังถูก2 ข้อเยอะแล้วนะคะไปต่อที่ข้อที่3เลยเนาะตั้งสตินะตั้งสติมีกี่ข้อคะแอดมินมี5 ข้อไป2 ข้อมาดูข้อที่3นะคะข้อที่3 What admin features are found in StaffCop นะคะอะไรคือ admin feature นะคะของ StaffCop ข้อ A remote control of mouse and keyboard นะคะ remote control of mouse and keyboard ข้อ B software and hardware inventory นะคะและข้อ C นะคะถูกข้อค่ะ both อะไรคือฟีเจอร์ของแอดมินนะคะใน StaffCop นะคะ remote control of mouse and keyboard นะคะหรือว่า software and hardware inventory นะคะหรือว่าถูกทั้ง2 ข้อถ้าเป็นเราถ้าพี่วิโรจน์อยู่พี่วิโรจน์ต้องบอกถูกทั้ง2 ข้ออุ้ยข้อนี้มีคนตอบ3 อย่างอ่ะข้อนี้แบบนินทาพี่วิโรจน์อย่างพี่วิโรจน์ไม่อยู่ฉันเชื่อว่าพี่วิโรจน์อาจจะมอนิเตอร์จากที่บ้านนะคะคุณไม่มาคุณโดนละ1นะคะโอเคมาดูกันว่าใครถูกนะคะมีคนตอบเขาโอ๊ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้าพี่วิโรจน์หรือพี่วิโรจน์ถูกค่ะโอเคมาผ่านไปครึ่งทางแล้วยังคงมีคนตอบถูกเยอะนะมาลุ้นกันที่ความไวไปถึงข้อที่4นะคะข้อที่4 Does StaffCop นะคะ work on gateway or endpoint นะคะ StaffCop นะคะทำงานใน gateway หรือ endpoint A endpoint B gateway and C both เกี่ยวทุกข้ออยู่แล้วนะคะมาดูกันนะคะ StaffCop ทำงานนะคะ on gateway หรือทำงาน on endpoint นะคะเมื่อกี้ถ้าตั้งใจฟังนะคะคุณกันบ้านนะคะก็ตอบได้เช่นกันนะคะตอบได้เช่นกันง่ายๆเลยถือว่าวันนี้วิทยากรเราใจดีนะคะต้องตอบง่ายเลยมาดูกันนะตอบโบสกันเยอะมากเลยนะคะตอบโบสกันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีตอบทั้งคุณเขาเองแล้วก็เก็บเรียนด้วยโบสมาถึง 78% ดูกันว่าโดนหลอกเฉลยค่ะแอดมินข้อ A ทำงานบน endpoint ค่ะขอแสดงความเสียใจกับ 89% ที่ผิดด้วยนะคะแต่เรายังเหลืออีก1 ข้อตั้งสติเราไปกันอีก1 ข้อค่ะข้อสุดท้ายนะคะ is StaffCop distribute in modules นะคะ yes นะคะข้อ A yes each module requires functional fee นะคะ and B นะคะ all modules are included in distribution นะคะและข้อ C ค่ะ there are packages of modules each package for additional fee มาดูกันว่า StaffCop นะคะ distribute in module ก็ A ตอบใช่นะคะแต่ละโมดูลนี่คือ additional fee หมดเลยอธิบายไม่ครบข้อ B มีคำตอบ B นะคะ B all modules include in distribution นะคะและข้อ C เนาะที่คนตอบรองลงมา there are package นะคะมี package ของแต่ละโมดูลนะคะมาดูกันว่าถ้าตอบข้อ A นี้จะถ้าคำตอบที่ถูกเป็น A นี้จะหามาก0%มาดูกันว่าคำตอบที่ถูกคืออะไรข้อ B ลงนะคะถูกกันเยอะมากเลยนะคะมาดูกันนะว่าใครถูกเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ไวที่สุดมาดูสถิติกัน1 2 3โชว์สถิตินะคะลีดเดอร์บอร์ด5 คนท่านแรกคุณอดุลค่ะคุณอดุลอย่าลืมแอดไลน์นะแอดไลน์ VSM365 รับไปเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้เลยนะคะรับไปเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้เลยค่ะที่มาใน VSM365อย่าลืมพิมพ์ EP12 ด้วยนะเพื่อตอบแบบสอบถามนะคะจะได้ e-certificate แล้วก็ได้รับของรางวัลอะไรท่านที่2คือคุณสมเจตแล้วก็พี่แมวเหมียวค่ะรับไปเลยนะคะนี่เลยตัวมือถือของเรานะคะค่ะฟังไม่ชัดเลยครับเสียดายเย้ขอโทษนะคะฟังไม่ชัดหรอเสียงก้องเหรอคะพี่นุ่นขอโทษนะคะชัดเจนหรือเปล่าเอ่ยเสียดายเสียใจแล้วเดี๋ยวรายงานตัวยินดีด้วยค่ะคุณแมวเหมียวรับไปนะคะพัดลมนะคะอย่าลืมแอดไลน์นะแอดไลน์ VSM365 นะคะเข้าไปพิมพ์ EP12 นะคะ EP12 นะคะเพื่อที่จะตอบแบบสอบถาม e-certificate นะคะแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่นะคะชื่อบริษัทนะคะในการรับของรางวัลแบบปีของแอดเราด้วยนะคะของในแอดเรานะค่ะแล้วก็การสัมมนาเวบินาร์แบบนี้นะคะจาก VSM365 ของเราก็จะจัดขึ้นทุกเดือนค่ะทุกวันศุกร์นะคะต้องล่วงหน้าก่อนที่จะมีการจัดแล้วก็ท็อปิก
หน้านะคะจะเป็นท็อปิกอะไรใน EP13 Lucky ของเรานะคะมาดูกันว่าจะมาในท็อปิกอะไรนะคะหรือว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาอยากให้เรานะคะมาจัดสัมมนาในท็อปิกอะไรก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้หรือว่าแนะนำกันเข้ามาได้นะคะสำหรับใครที่วันนี้นะคะฟังประสิทธิภาพของ StaffCop แล้วนะคะอยากให้ทางเราทำไป presentation หรือว่าอยากพูดคุยกับทางทีมเซลล์ของเราเพิ่มเติมถึงวิธีการใช้งานวิธีการเซตอัพนะคะหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆนะคะในซอฟต์แวร์ StaffCop Enterprise ของเรานะคะก็สามารถที่จะลิงก์นะคะ assign นะคะใน VSM365 นี้สแกน QR code ได้หรือพิมพ์ @VSM365 นะคะก็เข้ามาบอกทางทีมงานบอกทางแอดมินของเราได้นะคะเราก็จะจัดทีมงานเข้าไปรีเซ็ตนะคะแล้วก็จัดทีมเซลล์เข้าไปเสนอ presentation ให้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเราเอาไว้นะถ้าสมมติว่าไลน์แอดของเราแจ้งเตือนข้างมากเกินไปนะคะอย่าเพิ่งบล็อกเราพี่วิโรจน์ไม่อยู่ดิฉันก็ดีได้ค่ะเอาสิอย่าเพิ่งบล็อกเรานะคะใช้วิธีการติดการแจ้งเตือนไปเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง VSM365 เราต้องบอกว่าเราเนี่ยจะมีการจัดเว็บวินาร์นะคะจัดไลฟ์ Facebook นะคะเป็นการให้ความรู้นะคะในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะตลอดเวลาเนาะ1 สัปดาห์ต่อ1 ครั้งในการไลฟ์ Facebook นะคะแล้วก็1 เดือนต่อ1 ครั้งในการทำเว็บวินาร์ของเราแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นการจัดเอาท์ติ้งนะคะจัดอบรมพนักงานนะคะที่องค์กรของเราก็รับทำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับข่าวสารของเราก็ฝากอีก1 เรื่องค่ะเรามีเว็บไซต์ VSM365 ด้วยนะเป็นเว็บไซต์ที่ทุกท่านสามารถเข้ามาหาความรู้ได้นะคะมีทั้งในเรื่องของความรู้ที่เรานะคะจะถ่ายทอดให้ทุกท่านตลอดเวลาอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็มีในเรื่องของสินค้ามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าแกจ็ตนะคะสินค้าน่ารักแบบนี้นะคะก็มีนำมาขายอยู่ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะใครที่อยากรู้โปรโมชั่นประจำวันรางวัลพิมพ์เข้ามาที่ไลน์แอดของเราก็ได้ค่ะแอดมินค่ะวันนี้มีโปรอะไรดีๆมาฝากค่ะก็สามารถสอบถามได้เนาะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณอันเตอร์นะคะโบกุชนะคะ International Sales StaffCop นะคะจาก StaffCurity นะคะรายงานที่นี้ด้วยนะคะ Thank you so much Mr. Atan for your topics นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทีมผู้บริหารของ VSM365 นะคะผู้เข้าร่วมการสัมมนาทุกท่านนะคะรวมถึงทีมงานในการทำเว็บวินาร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะอย่าลืมเข้าไปแอดไลน์และตอบเรานะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะมีสิทธิเพจแล้วก็ไม่พลาดกิจกรรมดีๆของเราในครั้งต่อไปค่ะตอนนี้นะคะอยู่คนเดียวขอลาไปทานข้าวกลางวันก่อนนะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ศุกร์สิ้นเดือนหน้านะคะอย่าทิ้งกันนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะThank you so much, Mr. Ender, for your topic. And now we already finished our webinar. And I would like to say thank you again. And if there are any mistakes, please apologize for VSM365 team. Thank you so much. Thank you, everyone. I hope it was interesting for you. Okay, thank you so much. Bye bye. See you Bye bye. next time. See you too.